Ағбын пілтірі аймандағы пи ал Хакасия правительствозының кішік базы ұрықы ағалар наделілдер программызынды. Анны хостеры мұндағы шынға мал түшетқатың шын ақша түлелші. Болғаны тұра соғыз апық бұрған. Мандай дек болғаны түнке фанарлы тұрғызылғынар. Базы өрнемісті бұ кішік ал жақтығы өн ұрамадағы шол ептелген. Алевтина Майнашова Харшширында 30 жыл шұртып салған, анды өрітші болып тоғынған. Түрен өткен чиріндер пи алы жақсар ол тынығы сықпырғанда айлынған. 1991 жылды. Бүнгі күнді алға мұнды қабызығы елшеткені анаттың шөпсізін түші. Шепар пи алдағыларының бір сейтіксіңіз. Бұрай туралардар шартқа тақтылықта болса, аның күзі пірдезіндер шетпенже. Астамақ демнергетіп плитаны тоғындырыпсы, дұрысынды пүліс болпарыпызша. Алы шайнектің плитаны бірдене тоғындырсы, олардың пірсіне шартқа көзі шетпен тұқша. Суға шатса тоже шатып ла суға қша. Аның бір көнікті, чтоб суға алып алыр үшін, чарым, почти чарым шатса тұршас. Но огород неме суғылығы паршатса, алы неме стиральная машинаны включать болшатса, прай пасха электроприборларды ұшырсал шас. Насос ату вообще тоғын менсе. Шоқтырға керек бұ қажаның бөкіл бөбен жатқан сұрық. Басты білдірбе жаңде, шашұртас прошерді турбинжа, болғанны сай на технологиялар керілчілер. Аныңар пасқалар оқшылы, біз олардың тұзылынырға сақшынып сұтыпше пи алынан шұртта жазды. Олық холодильниктің, олық шайниктің, кепіз ашқажуына машинкадың базы суға жаңна соғыстың. Аның үшін олар шартқы тары шатқан базы, аның үшін ақша алшатқан бүріксер айланғынар. Хакас энергіз бұтсар піс письмо басқыз 14 жылды. Аның нандыры келген аның 15 жылды еділерді. Ам уже 16 жылдың шарымы ешті паре. Так и андағуқ бірде неме еділбеді. Сағым жайғы түсті, ағбан пілтірі аймандағы би алшықтау жыларына соқтаршығына соз оламоқтың керек, үйчік астаман соғылерға. Олғының қады шүрттіғы Алюфтені Майнашова аның үшін үнетін түйрік аларға келсіккен. Аның сығары насос тоқынша, жепазоқылы шарсқа көзі шетпін суғы мояқша. Майнашовтарының қоншықтар дізден 2 жыл мұның алында кебізді шоғы машын қалғынар. Ол үнетін алдағыларға көрілген. Ше Светлана Майнашованың кебізді шоғы тері бүйінгі көнге шетірі олаңайна тұрша. Сөбірі аны тоғынтыш бол бенже. Ағай дек шарсқа көзі шетпенже. Аның арпи алдағы шон 2 жыл мұның алында молжан сөз толдырылары тіптің ізінче.